Hawaasi quchumira loonsanni latishshunna dimokiraasete loossa ariiffattinota busulenna wo'munni wo'ma tekinoloojetenni irkisantinota assate loonsanni hee'noonnita quchumu gashshooti egensiisi. Smart Hawaasa yaamantanno inisheetiive loosu aana hosiinsanni harinsho aana quchumu loosu massagaanora qajeelsha uyinoonni. Yisaaqi Fiqiru amanyoote harunse. Smart Hawaasa inisheetiive quchumaho uyinanni owaante ikko latishshu loossa qinaabbino teessaanotenna daa''ataanote injiitinotanna ga'labbitte assate hayyooti. Hayyo rakkino tajete soorro, lifixino gashshoote, ga'labbo, hodhishshu, rosu, fayyimmatenna labbeemme handaarubbara sufantino doogonni xaadisate hayyooti. Smart Hawaasa kalaqate inisheetiive laise quchumaho deerru deerrunni noo massagaanora hedo cu'mishiishate qajeelshano uyinoonni. Tenne yannara quchumu aantichu kantiibi Tsaggaye Tukehu xawisino garinni quchumaho uyinanni owaante ariiffattinonna tekinoloojetenni irkisantinota baalante handaarubba qinaabbinota assate loossa hananfoonnita kule aanteteno qinaawino garinni quchuma woyyeessate loonsanni loosooti yaanno. Smart Hawassa Initiative ፕሮግራም ሐዋሳን እጅግ ተመራጭ የሚያደርግ፣ እጅግ ምቹ ከተማ የሚያደርግ፣ ለኑሮ የተመቸች፣ ለኢንቨስትመንት የተመቸች፣ ለቱሪዝም የተመቸች፣ ከሁሉም በላይ ለነዋሪዎቿ ለጎብኚዎቿ አስፈላጊውን የምታቀርብ ምቹ ከተማ የሚያደርግ ኢኒሼቲቭ ነው። Smart Hawaasi inisheetiive Hawaasa dooraminoha injiinoha heerate investimentetenna turizimete injiinoha assate owaatamaanote hasiisannore shiqishate dandiisiissanno assateeti. Quchumu ga'labbote looso irkisate lowo geeshsha yannoo'mitino kaameerra qanseenna agarsiisa hananfoonni. Yoote mini owaante dijitaale ikkitino. Wole uurrinshubbano wayi fayyimmatenna labbeemmeri owaantubbano hanaffino. አስጀምረናል። ከዚህ በተጨማሪ የፍርድ ቤት አገልግሎቶቻችን ዲጂታላይዝ ሆነዋል። Smart Hawaasa kalaqate inisheetiive Hawaasi quchuma doodhine hee'nanni dadda'linanninna daa''antanni assate hexxooti yee tenne affinonna aanteteno jawaatte massagganno massagaano kalaqate qajeelsha ikkasino buuxisino. ሐዋሳ ዓለም የደረሰችበት የደረሰች እንድትሆን የማድረግ ስራ ነው የሚሆነው። Hawaasa kalqe iillitinowa iillishate loosooti. Loosonke tekinoloojetenni irkisantino busultinonna rakkinore assate harinshooti. Massagaano konni garinni qajeelshine qixxeessatenni Smart Hawaasa kalanqanni. Tini inisheetiive hajamaanote uyineemmo owaante lifixxinota assate quchumu tajete amanyoote busulsatenna isilancho assate kaa'litannonkete. Quchumu gashshootita gashshootu ikkadimmano leddannonkete. Barraho qajeelsha uyitino bissanni mitto ikkino Dokter Girum Katamiu isi widoonni Smart quchuma yaa teessaanote injiinoha roore owaante tekinoloojetenni massagantanno assate doogooti yee kuni qajeelshi addi addi handaarubba massagaano hedo cu'mitanno gede kaa'lannoho yiino. እስካሁን በተበጣጠሰ ሁኔታ የተለያዩ ነገሮች ይሰሩ ነበረ። Xaa geeshsha addi addinni loonsanni keeshshinoonni loossa lawishshaho ga'labbote woy sekiuritete kaameera hattono kompiiterenna tekinoloojetenni irkisantino owaante uyinanni keeshshinoonni. Techo xaadinke kayinni owaantuwa qinaabbino garinni aa dandiisiissanno qajeelshaati. Smart City yaa tekinoloojetenni horonsi'ne teessaanotenna daa''ataanote heeshsho shota assate. ግንዛቤ ለመፍጠር ነው። Ledoteno hodhishsha dijitaalaayize assatenni dano ajisha, fayyimmate owaante hajamaano hasi'ni garinni afidhanno gede kaa'la, hattono addi addi owaantubba afidhanno assanna laweemmeri kunni bisootino yaanno. የኢንቴሊጀንት ትራንስፖርት ሲስተም ጋር ካቀናጀነው ደግሞ የሳይክል ተጓዡም ባለመኪናውም ባለሞተር ሳይክሉ Hodhishshu ledo xaadinsummorono shalleettennihu lamu goommi motorehunna kaameelunnihu mittowa kibbantanna dano kalaqantannokki gede assa mittete. Loonsanni loossa quchumu deerrinni massagammanni mixo heera hasiissanno. Itophiyaho Smart Hawaasi sayikki inisheetiive ikkitanno. Tennerano massagaanote kakkaooshshe hasiisanno. Sidaamu televizhiine hasaawissino mitu mitu coyidhanno garinnino handaarubbansara kompiuteretenna tekinoloojetenni loosa hanaffino loosubba aantete kaajjishatenni owaante busulsate looso waaxotenni loosanna halashshanni harate togoo qajeelshi lowo horo noosiha ikkasi huwachishshino. Baalunku ragi teessaano qorri assannokkiha fayyimmate rosunni wole wole manchi beettira hasiisawo coye baala injiino gari injoo calla ikkikki koo ku'ii ledo qinaaweyo gari mittowa xe'ne heedheenna mittowa guuteyo gari calla ikkikki qinaaweyo gari uyinanni garanna hattono xa hee'noommo deerri dagankera smart city yineemmo woyte maati mitiimma ikkayi no Xe'ne noohu hiikkooti foonqe hiikko leeltawo yitaata tenne foonqe ragu baali xinqine mitiimma gamba assinummo gedenaanni hiittoo tira dandiine roodimaappete yineemmota 10 dirita 10 diru mixo loonse ka'ne hiittee mitiimma hiikkawote ayi tira dandaanno yitaata pilaane fushshate hajooti. Uminke deerri tini bare qixxaawate albaanni akkalu mannare aana haaroo tekinoloojubba jammarra hee'noommo tini hodhishshu loosi mitte zarfe calla diloosawo. Ninke loosi mare tiraafikete ledo xaadawo, ninke loosi mare quchumu latishshinna minnate biddishshi ledo mare xaadawo, ninke loosi male haja la'awo daddalu ledo mare xaadawo, nadaajjate ledo babbaxxewo ledo xaadawo. Xaadhe hee'noommo qajeelshi kayinni baalunku massagaano mitte gamba wone hee'noonni qajeelsha ikkasi kainohunni mittuwi fultawo sokka haa'ne hajo la'ansa bes mitte tekinolooje loonsummoro katamu giddo konne albinku loonseemmo budu ha'neemmo gede assaraare harancho yanna giddo tirreenna manninkera woyyiteewonna lifixxewo owaante aate lowo kaa'lo aannonke. Qajeelsha quchumu deerrinni afantanno biddishshuwanna hattono sinu quchubba massagaano beeqqitino. Ameeriku pirezidaantichi Joo Baayideni buusantino mootimma uurrinsha koop 22 massaganote songo aana ayyerete gadi soorramara qaafo adha baalante gobbuwa loosunna qeecha ikkara hasiisannota egensiisi. Gibitsete Sharm El Sheikh harinsanni songo hadhanni afantanno tittirote odoo aananno garinni shiqqanno. Ameerikaho pirezidaantimmannita boco wogga doorshi aana pirezidaantichu Joo Baayidenira hendoonniwa aleenni guma afisiisinoha ikkasi buuxiu gedensaanni pirezidaantichu Gibitsete heera ayyerete gadi soorrama aana hedosi worino. Pirezidaantichu yaatto garinni Ameeriku kalqete iibbillu lexxa ittisate kalqete deerrinni ayyerete jajji aana massagaanchote yino. Lame lamalara keeshshanno gambooshshira 35 kumi manni Gibitsete Sharm El Sheikh afamanno. Joo Baayideni dargaho coyi'ranni ayyerete jajji mitiimma mannu keerira miinju sumbira qarqaru qullaambira gobboomu tuwimmaranna pilaaneetete heeshsho aana fooliishshidhanno yino. Sa'u sanyote barra Biriitenete xaphu ministerichi Rishi Sunak Ruusiyu oli ayyerete gadi aana wiinamu qaafa adhitanno gede korkaataho yinota Joo Baayidenino irkishshunni kayisino. Sa'u 6 dirrara borreessantinoonni roore iibbado ikkase qummi asse ayyerete gadi soorro Afriku buudira 4 dirrara sufantino moolle lendanna Afriku gobbuwa aana laseessitino gawajjono xawisino. Mister Baayideni zayitetenna gaazete kubbaaniyooti miteenete du'nama la'noonni Ameeriku seera kaajjishshanno gede qaale eino. Techo adhinoommo qaafo danchate. Ameeriku pirezidaante ikke konne uurre Ameeriku 2030 du'namate ragubba qineessitanno gede wo'ma ammananni coyi'rate dandeemmo yino. Ayyerete gadi soorro laseessitino danonni raatabbanno buxicho gobbuwa moollenna lolaho lendanna ledote woxe aate qaale eino Joo Baayideni. Coyi'la kayinni xaphoomunni Yuunayitid Isteete wolootu lophitino gobbuwa ledo e'ino qaalinni lowo geeshsha ajjinote yino. Power Shift Afriku Daayirektere Mohammed Adoobi coyi'ranni Joo Baayideni kopp 22 daye haaro qaale eino coyi'la kayinni albaanni e'noonni qaali nafa loosu aana dihosino yino. Leeltannokki 9 hexxuwanni roore mitte poome anga'yara heedhuro woyyitanno yee xawisino. Kalqete jirote inistituute pirezidaantichi Andreas Kiyopita injaannokki halaali Ameeriku kalqete deerrinni ayyerete jajji fayinaansete gondoori aana lowo geeshsha ajjinoha ikkasiti yino. Kalqete qooxeessinni filantinori aktiivistootu mootimmannita ikkitinokki uurrinshuwa politikanyootu hasaawaano kopp 22 songo aana beeqqitanni afantanno. Buusantino mootimma uurrinsha qaru borreessaanchi Antooniyo Gutereezi kalqe uchuurantinose dano qaagate songote aana lekkate wiinamu qorqoraanchi gaannaamete widira haadhadhanno doogo aanaati yino. Gibitsete harinsanni kopp 22 kalqete deerri ayyerete gadi soorro songo ayyerete gadi soorro ajajote woroonni hosiisate hasiisiro qarate yinoonni. 200 roortanno gobbuwa songote aana beeqqitanni noori ledote qaafubba du'nama ajishatenna ayyerete jajji soorro qixxeessate adhinanni qaafubba barru baali heeshshonke aana jawa soorro abbitara dandiitanno yinoonni. Odoo afi'noommo BBC-nniiti. Jeefoteno Beeraawete liige e'inoti Wondegenetete lekkate kaase kilawe woxunni dukkisatenninna egennotenni kaa'latenni albisa assate hixamanye loosanni afamannota woradu gashshooti egensiisi. Woradaho kilabete ikkitanno woxu irko assate battala harinsoonni tittirote odoo aananno garinni shiqqanno. Battalate leellinohu woradunnihu qaru gashshaanchi kalaa Daawiti Ledamohu kilabete miilla uminsa sharronni worada egensiisate ledora woradunna uminsa loossate loossino loosi naandanniha ikkasi xawise xaa yannara kilawe beeraawete liige miila ikkite gobboomu deerri heewisamaancho ikkasenni kaajjado irko hasiissannota xawisino. Tini ooso uminsannino sa'e maatensa ikonoomete kalaqqino. Jawa ikonoomete mince ikkitiyo. Woradu gede kayinni tini xa dagge iillitinonke kaayyora konni woradira su'mano fushshate wedellu jawa waaqqate kalaqqeyo jawa heewooti assitiyo tenne kaayyora beeqqaano ikkite heewisante qeelteeti sa'eyo. Kilawe hasidhanno woxu irko assatenni albisa assate baalunku loosanno gede wo'manka beeqqaano assatenna babbaxxitinota eo afisiissanno doogga sumunde loonsanni hee'noonnitano buuxisino. Xa ha'ni geeshshano wossanameyo deerrinni qarra tirrayi yinanni deerra harate iillinoyi komite uurrinsate anqasaaqansa hee'noyi woledoonni kuppoonete yinayita qixxeessine ollaa dirrinsoyi babbaxxiyo bayicho gillesebete deerrinni no mannu lotorete gede hidhawo gede beenkeenna hidhanni no. Kuni kakkaooshshi heeri geeshsha tenne dagara shiqinshe daga tenne godo'laanora badhete heerase arragaaggaxa hasiissawo. Woradu jireenyu paarte borro mine tantanote handaari sooreessi kalaa Taaddese Taayyew ispoorte keereho eewotenna turizimete handaarra lossate noose qeechi luphiima ikkasi xawise kilabete dhuka lossate elanno mootimmatenna poletiku tantano kaajjinshe loosa agarantannota egensiisino. Ispoorte bashsho fayyimmateeti yinayihu, ispoorte bashsho mittimmateeti yinayihu, xa hakkiichinni sa'e ispoorte ikonoome ikkiteyo, ayimma ikkiteyo, gatsita ikkiteyo, loosu kaayyo kalaqooti ikkiteyo, jiro ikkiteyo. Bashsho manni mannaati la'neemmo godoltanni, xa kayi meessinke oosooti la'neemmo. Konnira koye diro tenne albaanni 4,400 birre umo e'nayiwotira amadiiseneenna tenne birre kaffalle ka'ne eessinoyi. Diro kayinni konni dirira tenne ooso jawaachishate tungoonnihu 10 miliyoone birreeti. Woradu woga turizimena ispoortete borro mini sooreessi kalaa Taayye Kubbiyo Isidoorino kilabe beeraawete liige asira hagiirsiisanno duduwo ikkasi qummi asse kaajjado ikkitanno gedeno woxu hasiisannotanna konnirano 10 miliyoone miikki doyichonni gamba assate mixi'ne loosu giddora e'noonnita xawisino. Assitino sharronni dancha guma abbite Itophiyu deerri beeraawe lige e'eentinni mazagawanteenna teo insa hagiirre beeqqinanni insara assineemmo irko iima saambe hedo xaadisirateeti woshshinoommohunna umihunna umihu kayinni tini wedellinke togoo ikkite albinku sharrantaa noori techo Itophiyu deerrinni marte leellansanni macciishshaminonkehu hagiirru erote ero ikkeho daafira hawalle lende lende hagiidhinummo yaate baxeemmo. Batarate beeqqanono kilabensa beeraawete liigira easira hagiirrensa xawisse hasiisanno baalurinni kaa'late baqqinaatunni loossannota kultino. Barraho assinoonni eo gamba assate battalanni miliyoonete kiirranni woxe afisiinsoonnitano buuxate dandiinoonni. Woradu giddo hee'noommo hizbe tenne kilabe daggafate loomete gede seesaho yaa hasireemmanni. Tenne xa mininketera umikkita iilla hooltaanke haja dino. Mundeenkeno uune birrenkeno uune qaxxalsiinse ga'a televizhiinete la'aa gede assate badhera hingeemmoti እምነቱ dinonke yaa hasireemmanni. Diheereenna callaati irkinsaawuna akkabaabe kaa'late woxxaate kaa'late akkabaabe tuuqate akkabaabe alammaate kaa'la hasiissawo. Koye ikkeho daafira ani qabale'ya widoono hasiisawo gari astabaabare ammarare'ya ledo daganke ledo looso loonseemmo. Xa kayinni umi'yanni kayinni 12 kume irko asseemmonsa itaataati shiqisheemmo. Ane bidira hige dawummoro ani xa gille'yanni 15 kume eemmo. Anino eemmohu 9 kume birre eemmo. Ane deerrinni 10 kume irko asseemma eemma galateemmo. Ayirradda daataanonkenna runsaanonke Sidaamu televizhiine pirogiraamini barranonke dooka geeshshaati odoote ledo keeshshu Mandeli Liqaasimiyo gattino Sidaamu televizhiine pirogiraame dancha keeshsha konne keeru.